Asin nitom kai bí anaros purkap gídak Adi aratolok. Kumríksupodung sodiya tokké Buruli bopé ngok video kabiné takam réngam nopé, réngam nolukkolopé silo kapo kaponé ainé vlog ko boma bidaku appíngé last dopé video dém sékosin bomapé kabi pola. Oinu dress ém olai takkubong, sé Oijutika bí ngolu gíka, nolum tu ajjariyo dekhai tílai dung, ngolu NHPC gíka, odung mépobassula, sinpé kala dungkupé émna video ko thola méka gasum ko, odung ajjajja ko mixer da edit takku, odokké kapo kangan dopé bonai takku appíng last dopé kabi polang. Odokké ngo tu sopé lékosiné gíkumang, first time émpayé, first day, lékosin gíkumang, gíla aipé mépodung mane ansuné sarasin sarik sarik la, odokké jiri jiri pé asidasin billík billík la aipé dupodak ansudak. Odokké so ajon kídíng, nolosin, gorom din so séko séko gímadan appíngé kangkolo gílang. Odokké ngok milbo dé ílíngém sin bomkaku siné ílíngém. Katok yoktung pínai émnana. Odokké supak kato ngolukké Mising jura. Gékan dangné gékan man lubilang. Logote géyum dangné géyum man édém sin lubilang. Aíké sumsunam mé. Dekko émdaggom aíké sumsunam dém kaporu yamang émna mésudak. Odokké né lamku kélé ngoluk iyoko, ngoluk mamolok ao, ngok milbo dok homporkiyo dak, odokké ngoluk kapé iyopé idak. Odokké bulusin gíka, bulu gari do gíboka, ngolu bike do gíka, bulu Oijutika bulu gari do gíka. Odokké kato, photo shoot ila dungai, photo shoot idagé do ajjoko video ngom sin lalíkka. Karon gído somna méngkam démpé photo dém sin marika bona, odokké maji homoye mélík tíla duye, appíngé kabilangku, sékosin kamapé duyo, noluk légangé, kekubla kerola photo marigela dekko réngama bombitakku, noluk kabimamílo, noluk ayangko pamamílo, noluk support ko pamamílo, kapésin ngolu agbarila gílamaye, karon noluk ahokko lagiye, noluk aina maimang comment ko lagiye. Odokké lamku kérang kamapé kato dakkan solula photo mari lígla dung nolum ajjoko dekhai bito. Odokké sé Oijutika bí kato Rani Mukherjee gasol dung. Odokké ako oinu dress ém change takku kato. Ene simple jura aru. Sapé, sori somang jura longkok sumnam dé nolum dekhai bika sumna dudo do. Odokké géyum dangné géyum man édém sin lubi panam dé mitpan siyoka. Som gégela sin photo marika. Odok sin nolum ajjoko dekhai bikang. Odokké sém kato, mépobassula ngo dunggungé danggungé lamapé ila dung. Odokké oi bí dress ém gétak borsunan ném ngo gémada. Odokké ngosin géye bong. Odokké supak finally ursukan kabong kato ursudubong. Pura enjoy ka yigo bí, bírmé dé ngok husband dé. Odokké réngama comment na lubi panam dé mitpan siyoka. Kampon dress dém ngo géyum dan géyum man. Karon kampon dress dém ngo ursuna dung émna pura mane ílíng kílí dokké ajjok generong angkang not pakkukul ajjok tane kang. Odokké émdaggom sin galuk dé botte yamang karon ngokké husband dé ngok kangkímanam jega ko kalenam ko kabodung. Bíkkolopé sin bohut bohut dhonnobad, ngo bím dhonnobad bingamé ilamang. Aipé mane jega sopé gílíla kalíla dungai. Ukumolo éddíko duyen, ukumolo duyemílo médír mésong sin lendak. Éddíko ghoruwa kahini ngo méla duyen émna édémpila méngkang. Eibar gípo danka émna, anyer usugela gíto bonna. Odokké husband wife ajjoko ngolu romantic agom lukamun suka, kom mane, jomoni agom kona. Yirkan dopé lukamun sula dungai anye, ngok milbo dé lula duna. Katíla dupo toka, sékosin aimam comment ém biyoka. Odokké élé beta bela beti bí, odokké logote ngolu pahar tala dopé gísadubong. Gísadanna yigo bí, odokké sé Pranjal kai bí. Odokké Pranjal kai bí, Adi tapar émna, sutkanna dekhai bila dung sé buluk Adi tapar bulu dodak émna. Odokké ngolu Adi tapar kangkímang ngolukké kílí so sémpindé buk ngolukké sokét kampo dupak pai. Bulukké tokké émpa ledak. Kangkítoka. Pranjal kai bísin mane bí camera ngklu doki ngolu photo shoot appíng marika, odokké mélík bikaku bíkké camera daipa ida karon bulu botten YouTuber botoi. Odokké kato Adi tala dopé ngolu barsa barsa lagídak, ílíng pongkep klu do kapé, kapo kangan passe bil lagídan kangkíto. Odokké Pranjal kaimé ngolu jomoni muapé agom ko lula lula gídung, agot do bí maipé posodagai karon abbungém bomiyemílo ngolu posodagai anuyam no do pésin émna émna lula lula. Odokké Pranjal kai bí agot do bulu so aipé duty gídagai émdak, pítgo dagai émdak, anaras bulu aipé dudagai émdak, édémíng checking na kanggo poyé émna barsala gídak kanggo la kangkíto. Odokké ngokké husband dé íle taléngél barsala dubong, péso manépé kap gígoran kangkítoka, bulusin gídung kubong. Odokké adi oying madung émnasin maladung. Odokké ngok beta mé kato, bugap bugap sul badi barsa émna pura belap ladung. Soyo mane podo do oluk dung, odokké amme deta kamo tu barsala done sesta korise kangkíto. Kan mona médémpé, rinjam bugap bugap sul adi bardone émna, adi barpé médone émna médémpé, odokké do mo bésin. Odokké ngok awo dé kato panel bandor élé. Mane murpé dukken dukken ger rokhai lamang édémpé pídadak suk sungken no. Mane pura dusto dak tu ngok beta bí. Odokké pahar talé topé barra barra barta dubong karon soglok pagla mabong létígésin aipé kidubong émna. Odokké gíkunan dress dém change takbong. Karon ayang dolo som kangkanopé bidai bidubong lékoda gílayeku aipé kapodagai émna bye bye bidubong. Odokké ngolu gídakkudo, Pranjal kai ngolu gari dop gílen dakkudo reels ko bonai bonai la gílen kaku. Kapé katon édémsin lubilangko appíngé aiman comment sékosin biyoka. Karon ngo social media lok tani appíng logoloi mili payé, sékom social media lok taniyém ríksuyedi, Facebook, YouTube kulinam ríksuyedi, odok logoloi video bonaiye, photo mariye, odokké oko doyingésin kamang, aíké asiné isumílo sékosin okkosin émna doyingém kílamang. Odokké édébona, odokké ngolu kato kapo kanganpé Pranjal kai bí photo ém kapé mari bitagadi ngoluk family dé. Odokké sé Pranjal kaiké logotsin marika. Bíkkolosin asutko marika baru kapé katon lubilangko. Odokké sésin kampon dress. Odokké sé ngokké husband dok logot. Odokké sé ngo single pé marika. Odokké sé oi Jyoti kangké milbong yigoké logot do. Odokké siloké dress kílé sé okodém gayum yadagan, okodém nolu choice yadagan. Ajjoko please appíngé lubipanam dé mitpan siyoka. Nolukkolok kangkanné gomuk kílé dokki, kangkanné alak kílé dokki. Ainam aimangko comment ko adbiyé émna tokhala doyé. Odokké oi ngolu kato gípímo sudak do émna. Design logai logai la photo marila dungabona. Odokké sé bona kapé katon lubilangko. Bye bye.